Дорооболорун күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетын ханаалыгар үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах, онтон хас нэдиэлэ аайы оптуорньугар үгэс быһыытынан тахсар эйгэ биэрии бу эфиргэ үлэтин саҕалыыр. Бүгүн мен эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн оттон биэриибитигэр биһиги олус интириэһинэй уонна оттон олус туһалаах биэрии буолуоҕа, онон дьэ көрөргүтүгэр ыҥырабын. Ол курдук үөрэнээччилэргэр анаан идэни сөпкө талыыга анал специалистэр сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Хоту улуустарыгар Труд Арктика ыччат профориентационнай бырайыагын үлэтин туһунан сырдатыахпыт. Биэриибит үһүс түһүмэҕэр Арктикатааҕы култуура уонна искусство судаарыстыбаннай институтун саҥа эбии үөрэх хайысхаларын туһунан билиһиннэриэхтэрэ. Бу үөрэх кыһатыгар туттарсыан баҕалаах ыччат хайаан да болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабын. Онтон тутатына быһа эфиргэ тон ыйытыыларгытын биэрдэххитинэ студиябыт ыалдьыттара эппиэттиэхтэрэ. Онон 894 279 22 62 нүөмэргэ WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйаарын. Идэни сөпкө талыы туһунан дьэ бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр судьябытыр Интегра оҕону биир кэлим экзамеҥҥэ үөрэххэ тутарсыга бэлэмниир оҕо киинин дириэктэрэ Василина Николаева уонна куратор Вероника Кириллина. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Василинаттан биһиги биэриибитигэр эйгэҕэ эмиэ ыалдьыттаан тураҕын, көрөөччүлэрбит олус интэриэһиргээбиттэрэ, оҕолорго анаан профтуурдары тэрийэҕин. Дьоттон бу профориентация туһунан бу үлэ хайдах ыытыллыахтааҕы, хайдах быһыылаахтык буолуохтааҕы, идэни биһи хаһыс кылаастан дьэ сөпкө таба тайанан талан бу хайысхаҕа биһи үлэлиэхтээхпитий дьэ бу туһунан. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Евгенияҕа ыҥырбыкытыгар махтал. Профориентация диэн мин бэйэм тус бэйэм санаабын этиэхпин баҕарабын. Бу комплекснай үлэ буолар. Ол аата буллаҕына аҥардас холобура оҕоҕо профориентационнай тест биирдэ оҥотторон баран оо мин оҕом быраас эбит диэн киһи баһаарыммат. Ол иһин булаана бүгүн муспут сүбэлэрбит үс блоктаах буолуохтара. Бастакы блокпут буллаҕына саамай сүрүнэ диэн бириэмэни кытта эккирэтиһии буолар буллаа дии. Ол иһин хайаан даҕаны оҕо ону 15 класска диэри тахсарын кэтэспэккэбит төһө кыалларынан кыра эрдэҕиттэн оҕону хайа хайысха быдан интэриэһиргэтэр, быдан тардар эбит диэн бэрэбиэркэлиэхпитин наада төрөппүттэр, учууталлар быһыытынан да. Ол иһин буоллаҕына, биһиги бэйэбит кэтээн көрбүппүтүнэн ахсыс кылаастан профориентацияны саҕалаабыт оҕолор быдан үчүгэй түмүккэ тиийэллэр. Эп. Аха, аны билигин буллаҕына бу экраммытыгар QR-код көстө турар. Дьэ бу QR-кодка хайда быһыылаахтык киирэннэр? Күндү көрөөччүлэр QR-коду көрөҥҥүт, түлүпүөҥҥүт камераларын холбооҥҥут биһиги теспытыгар көһүөххүтүн сөп, түлүпүөҥҥүт нөҥүө интернет нөҥүө эппиэттээбит вопростарбытыгар эппиэккитин биһиги кураторбут Вероника үлэтигэр тиийэн олорон үчүгэй баайдык эһи түмүккүтүн таһааран бэйэҕит суруйбут нүөмэргитигэр түмүккүтүн ыытыаҕа. Бу былааны сүрүннээн хайа хайысха оҕоҕо бассар эбитий диэн тест буолар. Ол курдук эрдэ эппитим курдук былаана аҥардас тестка эрэ киһи хайыспакка быдан маннык комплексно үлэлиэн наада. Ол иһин былааны биһиги те оҕолорго билиилэрин таһымын бирибиэккэлиир курстары тэрийэбит куруутун. Ол эбэтэр былааны оҕо билиҥҥи турукка экзамеҥҥа төһө бэлэмнээҕин, төһө выбора осознаннай диэн нуучалыы эттэххэ да, осознаннай талыы диэн ол аата тугу диэн эттэххэ, оҕоҕо били ким эрэ эппитин иһин буолбатах, ким эрэ үтүктэн буолбатах, ким эрэ оннук сыал задача киниэхэ туруорбутун иһин буолбакка, бэйэтэ ис туругунан, бэйэтин ис санаатынан тугу билиэн баҕарарын, кимиэхэ үөрэниэн баҕарарын биһиги оннук сыаллаах, соруктаах үлэлии сылдьабыт. Онно бу холобура Вероника Владимировнаҕа элбэх баҕайы эти социальный ситимитер вопростар кэлэллэр дии. Ол курдук биһи социальный ситимнэрбитигэр элбэх ыйытыы, вопрос, проблема да именно төрөппүттэртэн кэлэр сүрүннээн 11 класс төрөппүттэриттэн. Ону биһи этиэхпитин баҕарабыт 11 класска бириэмэ олох ыгым. Тоҕус ый буолар үөрэх сыла. Ол онтон оҕо плодотворно күүстээхтик үлээн саҕалар иһин биир ахсынньыттан буолар. Онно биһиги ЕГЭ ЕГЭ-ҕа оҕо предметин тала илик буоллаҕына, киниэхэ уже уустук буолар. 11 класска сылдьан биирдэ предмет талан бэлэмнэнэн киирэн бардаҕына. Ол иһин биһиги сүбэбит диэн эрдэттэн төһөрүнэн эрдэнэн төһөнөн үчүгэй диэммит. Онтон олоххо араас буллаа дии холобура ити үөрэххэ киирэн баран били алҕас киирэн баран дии. Барҕан кээһии эмиэ баар буоллаҕа дии. Итинник холобура оҕолору кытта хайдах Ол үлэлэһэҕит? оннук баар аҕай сөп. Тоҕо диэтэргэ аҥардас мин нэдиэлэм хайдах саҕаламмытай диэн да ааспыт нэдиэлэм. Миэхэ буллаҕына билигин колледжка үөрэнэ сылдьар уол оҕо ийэтэ суруйан мин оҕом идэтин сыыһа эрдэттэн талбыт эбит диэн билинэн, холобура бэйэм бырааспын, аҕабыт быраас, ол иһин оҕом эмиэ мин эмиэ быраас буолар эбиппин диэн талан быраас үөрэҕин эрдэттэн ханаан көрдөҕүнэ тохсус кылаастан быһаталаһа дьир идэтэ буолан тахсыбыт. Онтон оҕо ол быраас үөрэҕин талан баран, иһин биир быраас идэтинэн үлэлии барбат эбиппин диэн быһаарыммыт. Ол иһин буолан бу хомойуох иһин биир сүрүн профориентация алҕаһа буолар. То есть буоллаҕына оҕо бэйэтэ сүрүннээн осознанный выбора буолбакка атын дьон примерин, атын дьон холобурун үтүктэн, атын дьон ол холобура эттэххэ диэри статистиканы ити билигин наһаа моднай дии холобура ханнык баҕар социальнай ситимнэргэ хаамай моднай, хаамай рейтинговай профессиялары көрдөрө сатыыллар дии. Онно хас биирдии оҕо ол рейтинговай профессияны илдьэ сылдьар личность буолбатах буоллаҕа дии. Ол иһин буолна оҕону именно маннык ис-иһиттэн туохха сыһыаннаах эбитий, туоҕу сатыыр эбитий диэни таһаарарга оскуола бириэмэтин барыахтаахпыт дьаһаныыбыт. Онно буллаҕына биир хайысха диэн били хаамай киһи хараҕын далыттан үрэн хаалар хайысха диэн оҕо навыктара. Холобура омуктуу маннык терминин эттэхпитинэ soft skill диэн баар һэ. Ол буллаҕына холобура ти оҕо тоҕо киин куораттарга тем более үөрэххэ киирэн баран ыһыктан кэбиһэрий да. Холобура базовай диэххэ да бу күннээҕи үөрүйэхтэр, навыктар суохтарыттан сылтаан буолар. Холобура биһиэхэ сыл аайы сүрбэлии, отуччалыы оҕо кэлэн биһи сыыһа талбыт эбиппит, биһи бу куоракка кыайан үөрэммэт эбиппит диэн бараннар игиэ туттара төттөрү кэлэллэр. Ол иһин буолна биһи бу хас да сыллааҕы опыппытын түмүктээн тураммыт, быйыл бу профориентационнай этиэппит курдук турдарбытыгар барарбытыгар оҕолорго анаан бэйэбит маннык авторскай туох оҥорбуппут зачетная книжка диэннэри бу буллаана эһэ декорация көрдөххүтүнэ бэйэҕит устудьуон сылларгытын ханатара буолаара эмиэ маннык зачетная книжка диэн бары бэйэбитигэр баар этэ онно манна буллаана биһиги бу оҕолорго как раз туох мэһэйдиир эбитий туох тиийбэт эбитий диэн вопростарбытын ыйытан тураммыт маннык түмүнньүк курдук оҥорбуппут Бу манна холобура камераҕа көрдөрүөххэ эрэ, көрөөччүлэрбитигэр. Холобура манна ханаан көрдөххө, били базовай, нууччалыы эттэххэ элементарнай соҕус хайысхалар бааллар сөп. Но как раз бу навыктары оҕо хатаабат буолан, үөрэххэ киирэрин бастатан туран талыыра сыыһа буолан хаалыан сөп. Ол эбэтэр сөпкө да талбыт идэтигэр киирэн баран кыайан элементарно ол куоракка адаптациятын ааспакка, группатын преподавателлэрин кытта биир уопсай тыл булбакка, идэтин уопсанын бу ылан да баран туох идэтинэн именно ханна үлэлии барыахпын сөбүн диэн бэйэтин маннык олоҕун сүрүн били хайысхаларын этаптарын хэпкэ туруорбакка ыһыктан кэбиһэн дьиэтигэр төннөн хаалыан сөп диэн буолар да. Холобура, биһиги центрбыт сүрүннээн оҕолору ити киин вузтарга туттарсарга бэлэмниир буоллахпыт дии, киин уһуйааннарга. Ол курдук билигин бу ахсынньы ыйга бараары сылдьар поездкабытыгар диэххэ да, профтурбутугар МГУ, МГИМО, НИУ ВШЭ диэн били дойдубут хаамай бастын үөрэх ситимнэрэ буолаллар. Ол онно холобура көрсө сылдьаарыммыт ити араас доктор наук, профессордары кытта көрсөр буоллахпыт дии. Олор эмиэ этэллэр алдьархай күүстээх олимпиадниктар, докладчиктар биһиэхэ үөрэххэ киирэллэр дииллэр. Ол гынан баран ол олортон сүрүн проһыан үөрэхтэрин ситэри бүтэрбэккэлэр баран хаалаллар диэн. Тоҕо диэтэргэ ол как раз адаптацияларын иин ааспаккалар оннук ыһыктан кэбиһэллэр эбит. Ол иһин ону утарсаммыт диэн биһиги бу центрбыт программный куратордара бэйэм даҕаны куруутун курстарбытын анык уларыта сайыннара сылдьабыт. Эп. Онтон дьэ бу көрөөччүлэрбит төрөппүттэр, учууталлар оҕолор эмиэ интириэһиргээп буолуохтаахтар. Кылааһынан барар буоллахтарына эгин эбэтэр холобура табаарыстыылар да бу маннык бөлөх эбэтэр биир дьиэ кэргэнин холобура бу бииргэ төрөөбүт оҕолору да племянниктарын бу убайдыы бырааттары холобура элбэх оҕону ыытар буоллахтан туох эрэ маннык чэпчэтиигин көрүллэр да айаҥҥа холобура профтурга барарга. Биллэн турар, улахан команданан, компаниянан барыан баҕалаахтары биһиги өйүүбүт. Ол иһин холобура эһиги үстэн хаалаан компаниянан барыаххытын баарар буоллаххытына биһи центр бүтэ чэпчэтиилэр бааллар. Үс, биэс, сэттэ уонна хаамай улахан уонтан тахса буоллаххытына Биһиэхэ программный куратордарбытыгар суруйдаххытына, эһигини ыйан кэрдэн биэриэхтэрэ, хайдах курдук чэпчэтиилэр баалларынан, туох именно специальный маннык условиялар баалларын этиэхтэрэ. Онотон хас күҥҥэ баралларый, ханна түһэллэрий? Биһи профтурбут аҕыс күннээх буолар. Онно сүрүн миссиябыт диэн оҕону устудьуон олоҕун демофердитигэр киллэрэбит диэн аҕыс күнүгэр кинилэр вузтары көрөллөр, инновационный центрдары кэрийэллэр, уонна культурный да образовательный программалаахтар. Онно олороллоро диэн кинилэр хостелга. Ол эмиэ биир зачетный книжкабыт биир критерия буолар. Кинилэр оннук хостелга олорон оҕолору кытта бэйэлэрэ булсаннар да в условиях общежития курдук олороллор. Уопсай уопсайга хайдах олороллорун онно уже көрөллөр диэбит курдук. Онно бэлэм буолаллар. Онто тиде зачетный книжкаҕа тути сессияны туттарар курдук буоллахтара дии. курдук буолар. Онтон ити кэтээн маннык анализтаан көргүтүгэр төһө сөп түбэһэр наадалаах дии. Оттон бу биһиги бу онус как раз юбилейный барааһымыт буолар. Профтурбут, ол иһин биһиэхэ онус юбилейный барааһымытыгар кыттыһар оҕолор эһитинэ эҕэрдэлиибин диэххэ, тоҕо диэтэргэ эһи бастакытын маннык экзамен туттаран баран барыаххыт ол профтурбутугар. Холобура бу үһүс, иккис критерий плана, например, туох диэн буолар. Төрөппүттэрэ маннык ыйан кэрдэн биэрбит хаччыларын, например, холобура ыйдааҕы хаччыны да, төһө грамотын төһө сөпкө туһаналлар эбит диэн. Холобура, секрет буолбатах, студионны сыдьааран биһи биир күн хорол курдук олоробут, хассыҥы күнүгэр олох били иҥин арааһынай аһылынан аһыыбыт диэн. Харчыны хөпкө туттууга. Харчыны хөпкө туттууга уонна тайм-менеджмент диэн баар. Холобура, бу сөпкө бириэмэҕэ этиллибит бириэмэ чааска оҕо бэлэм буолар эбит дуу или группа барыта кинини кэтэһэн турар эбит дуу диэн да. Инициативность диэн баар, ол эбэтэр холобура бу дойдубут хаамай сүрүн бустарыгар хадьааран төһө үчүгдүк илиитин көтөҕөн боппуруос ыйытылаһар эбитий, бэйэтин наадатын сурунан булар эбитий диэн да. Холобура, онно ти оҕолорго биһиги Вероника эппитин курдук демо-версия студенческой жизни көрдөрөр буоллахпыт дии. Ол эбэтэр буолан биһи оҕону ылан бараммыт, дьэ боруобала диэбит курдук студенческай олоххо киллэрэн кэбиһэбит. Ол эбэтэр буоллааны кинилэр дьэ метроҕа Москваҕа үөрэххэ киирдэхпинэ метронан төһө бэккэ туттар туттар эбиппин диэн билэллэр бэйэлэрэ. Маршрут туруорунаннар, хайдах хайааннар да. Онно киирдэхпинэ мин хаччыбын төһө сөпкө туттар эбиппиний. Аны буллаана холобура уопсайга киирэр буллаҕа дьэ сүрүннээн оҕо. Ол уопсайга киирдэхпинэ эмиэ арааһынай менталитеттардаах, арааһынай характердаах, арааһынай режимнаах, биологическай режимнаах дьону кытта хайдах маннык сөпсүһэн олорор эбиппин диэн бэйэлэрин тест-драйвтаан көрдүннэр диэммит илдьэ барабыт. Онно хаамай сүрүнэ диэн буллаҕына биһиги төрөппүттэргэ маннык обратная связь биэрэр буоллахпыт дии. Холобура төрөппүттэр билбэккэ да сылдьар буолуохтарын сөп. Оҕолоро хайдах курдук чаҕылхайын, оҕолоро хайдах курдук атын куоракка тиийэн бэйэтин таһаарарын диэн. Ону биһиги как раз ол төрөппүттэргэ эһэ оҕотугар маннык навыктара сайдыбыттар, онтон дьэ бу навыктара хитэрэ сайда иликтэр эбит. Ол иһин эһиги маннык гыныаххытын сөп, маны туһаныаххытын сөп диэммит бэйэбит сүбэбитинэн ыйан кэрдэн биэрэбит төрөппүттэри. Онно кылааһынан барбыт оҕолорго холобура биһиэхэ кураторство диэн баар. Ол эбэтэр бу республикабыт оскуолаларын, класстарын бэйэбит наставничествобытыгар ыламмыт, туттарсааһын логическай билет цепочкатыгар диэри тириэрдэбит. Оннуттан хаамай бэйэбит киэн туттар хайысхабыт диэн бюджет бюджетнай формаҕа киирбит оҕолорго биһи центрбыт бэйэтэ 200 тыһыынча сокковай стипендия аныыр. Холобура бюджетка киирбит оҕолор бастакы курс үөрэнэ сылдьалларын тухары ый аайы 200 тыһыынча интеграттан стипендия ылаллар. Ол таһынан школьниктарбыт холобура биһи лааҕырдарбытыгар кэлэннэр проект оҥорон таһаараннар эмиэ сүүстүү тыһыынчаҕа тиийэ грант грантовай поддержка эмиэ ылаллар биһи центрбытыттан. Ол иһин буллаҕына бу биһи уопсай сүрүн миссиябыт Вероника эппитин курдук оҕо именно бэйэтигэр бассар идэтин талан, бэйэтин истэн туран идэтин таларыгар үлэлиибит. Били оҕоҕо ким эрэ үөһээттэн эппитин курдук буолбакка диэн холобура Вот, оннук. Онтон ити төһө өр кэм ылар ити? Холобура бу чахсыз сэттис класстан хаҕылыаххайын да, манна төһө кэм эһиги бу оҕону үөрэтэҕитий, киниэхэ хүбэ-ама бу идэтин дьэ сөпкө таларыгар? Онтон арааһынай буолар холобура ким төһөттөн кэлбитинэн да, ону холобура ахсыс класс диэн биһи көрөбүт идеальный бириэмэни. Ахсыс класска холобура оҕо туохтарын ОГЭ диэн экзамен бар дии, тохсус класска туттарыллар экзамен. Ол экзамен буола илик, пока ол предметтарын тала илик, ол иһин буллаана оҕо били талар полета диэххэ да быдан киэҥ сылдьар. Ол иһин ол оннук киэҥ хайысханы талын хэптээх оҕолору биһиги как раз навыктарын хайыннарабыт бастатан туран. Навыктарын сайыннарабыт, ол билиитин таһымын бирибиккэлээн тураммыт ханнык предметтарга быдан хайысхалаах эбит диэн көрөбүт. Онно дьэ оттон били арааһына трениннарбыт манна туһалыыллар, арааһына упражненияларбыт туһалыыллар. Ол иһин ахсыс класс оҕотун холобура ыллахпытына, кинини 11-ке олох үрдүк үчүгэй бэйэтэ талбыт үөрэҕэр киирэрэ шанса быдан үрдүк. Онтон онус 11 класс оҕолоро холобура онус класс диэн туспа этиэхпин баҕарабын, онус класска оҕолор дьэ бу тохсус класстааҕы экзаменым ааста, 11 класстааҕы биир кэлим экзаменым буолуо өссө да ыраах диэн бараннар ыһыктан кэбиһэллэр, сынньаналлар, били табаарыстарын кытта элбэх бириэмэ атаараллар игин төрөппүттэр эмиэ ханыыллар чэ былырыыҥҥы стресспыт ааста, эһиилгээҥҥэ диэри пока бириэмэлээхпит сылдьан эриэхпит диэн. Ол курдук хаамай били бастатан туран эппит туохпун били инструмеммын диэххэ бириэмэни куоттаран кэбиһэллэр. Ол иһин дьэ ити Вероника курдук биһи куратордарбыт эмиэ ол иһин түлүппүөн тутан олороллор, онон дьэ 11 класска тиийэннэр суруйаллар. Оҕом оказывается пробела олорго элбэх эбит, онус класстааҕы тематын тугу да өйдөөбөт эбит диэн. Ол иһин холобура оннук данныйдаах үлэлииргэ биһиэхэ, конечно, быдан ыарахан, оҕоҕо тем более ыарахан. Төрөппүт холобура туохха сылдьан били вуаль диэн буолар, нуччалыйдахпына хахалы туох диэн буолар эбитэ буолар. Били оҕом ча барытын билэ сылдьар, уже идэтин талбыт тиһаны сылдьар, а на самом деле оҕо буккуллан баран сылдьар буолан сөп. Дьэ, бүгүн Василина уонна Вероника кэлэҥҥит бу биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан бу ыччаппыт туһугар, үөрэнээччилэр тустарыгар дьэ үөрэхтээх дьон буоллуннар диэҥҥит үлэлии-хамсыы сылдьаргыттан олох хайҕаллаах холобур буолаҕыт. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу QR кодунан киирэннэр тыаһы толороннор идэни сөпкө талыыга эмиэ тун сүбэ ама ылыахтарын сөп. Онон эһиэхэ махтанабын. Бүгүн биирибитигэр кэлэҥҥит, кэпсээбиккитигэр, ипсээбиккитигэр, иитиннэрбиккитигэр. Оннуттан үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит биһи билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт. Биһиги республикабитигэр иккис төгүлүн Саха сирин талааннара диэн республикатааҕы кадровай конкурс ыытыллыбыта. Манна эдэриччэт бэйэтин билиитин, сатабылын, күүһүн тургутан көрөр. Хас да түһүмэҕи ааһаллар. Дьэ бу конкурска иккис миэстэни ылбыт Труд Арктика диэн бырайыак хамаандата бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ол курдук оттон бу Труд Арктика хамаандата хоту улуустарга үөрэнээччилэргэ, учууталларга, ыччаттарга анаан интенсив тэрийбиттэрэ идэни сөпкө талыыга, биир кэлим экзамени бэлэмнииргэ уонна да атын көмөлөрүгө сүбэ-ама биэрэллэр. Дьэ соторутааҕыта Анаабыр Долган эбэҥки национальнай улууһугар үлэлээн кэллилэр. Бу бырайыак хайдах үлэлиирин, инники туох былааннардааҕын туһунан билиһиннэрэ кэллилэр. Труд Арктика бырайыак салайааччыта Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет омук филологиятын уонна региону үөрэтэр институт аҕа преподавателя Александра Иванова, Труд Арктика бырайыак чилиэнэ, историческай факультет аҕа преподавателя Петр Сафронов, оннуттан бу эмиэ бырайыак чилиэнэ Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтун төрдүс курһун студиона Саина Цепанина. Үтүө күннэн! Үтүө күннэн! Атын дьэ хас биирдии бырайыак бу Труд Арктика диэн бырайыаккыт оҥоһуллуон иннинэ эһиги Саха сирин талааннара диэн конкурска бэрт оттон элбэх уонтан тыһыынчаттан тахса бу сыл устата уонтан тыһыынчаттан тахса ыччат сайаапка биэрэн кыттыбыт улахан бырайыагар дьэ хайдах эһиги туох сыаллаах-соруктаах бу манна кыттыыга киирбиккитий? Бастаан ити Саха сирин талааннарын туһунан билиһиннэриэҕин. Аха, үтүө күнүнэн Александра Иванова диэмин. Онно ити конкурска кыттарбытыгар уопсайына быйыл 2022 сыллаахха 228 финалистар киирбиппит. Ол быыһыгар биһи командабыт оҕолоро, чилиэннэрэ уонна биһи ити Уопсайынан ити конкурс Саха сирин сайыннарыытыгар диэн аналлаах арааһынай уон бырайыак арааһынай уон бырайыак бэлэмнэммитэ. Оны биһи бу бырайыакпыт именно били Арктикаҕа үлэлии барар дьоннорго аналлаах проектаахпыт. Уопсайа барыта биһи хамаандабытыгар уон этибит. Онтон ол конкурска кыттан хайаан чилиэннэрбит буоллаана сорохтор университет үлэһиттэрэ, преподавателлэрэ, сорохторо учууталлар, улуустан, куораттан, экономистаах этиби, социолог, диэби курдук арааһынай хайысхалаах дьоннор үлэлэспиттэрэ бырайыакпытын. Уонна иккис миэстэ ылбыппыт уһайта хамаандаттан. Уонна билигин конкурс кэнниттэн сэттэ буоламмыт бырайыакпытын олоххо киллэрэ сылдьабыт. Онтон дьэ бу хайдах эһиги бу хамаандаҕыт холобура түмүлүннэний? Ол конкурска буоллаана Аан бастаан туох дэспиттэрэ ким баҕарар мыннык туох туу хайнарыан баҕарарын саха иһэригэр туу хайнарыан баҕарар арааһынай хайысхалаах арааһынай темалаах туохтары проекттары киллэрбиттэр бээлэрэ онтон онно хайаан хайаан толкуйдаан онтон ыччаттар эдэр ыччаттар үлэҕэ киирэллэрин туһугар диэн биһиги бырайыакпытын били темабытын хайаабыппыт предложи гыммыппыт онно ол гыммыппытыгар хамаандабытыгар 10 киһи буолан мунньустан хаалбыппыт биир интэриэстээх дьоннор ону ол оннук үлэлэспиппит бииргэ. Оттон бу хоту улуустарга анаан. Хоту улуустар оттон олус ыраах буллахтара дии, онуттан ити олус кырдьык туһалаах дьыаланан дьарыктанан эрэр эбиккит, онтон дьэ отортааҕыта Анаабыр улууһугар баран кэллигит туһунан. Дьэрэ. Ону ол Анаабыр улууска бу хэтинни хэттис 11 күннэргэ образовательный интенсив диэни тэрийдибит. 9-11 класс оҕолор оҕолорго, уонна учууталларга история, математикаҕа, били государственный экзаменнаргар бэлэмнэнэллэригэр, уонна учууталларга наукаҕа, науканан хайдах дьарыктанарга, уонна өссө профориентацияны ыыппыппыт. Ону ол Анаабырга сылдьаммыт өссө улуус салайааччытын кытары көрсүбүппүт Эдуард Платонов диэн. Онно кинилиин договор илии баттаспыппыт икки сылга. Биһи бырайыакпытын онно ону кинилэр Ону дьэ улуустар интириэһиргэһип буолуохтаахтар. Ону хайдах дьэ быһыылаахтык билсэллэри, оннуттан хайапканы түһэрии, оннуттан хайдах инникитин үлэлэһэҕитий? Тон инникибитинэн билин анаабырдары кытары үлэлэһэбит. Саас эмиэ интенсив буолуохтаах. Онно өссө өссө да атын Арктика улуустарын уопсайа 13 улуус дии Арктика олору барыларын ыҥырабыт. Бииргэ үлэлэһэргэ билин Орто Халыма биһиэхэ интэриэһиргии сылдьар бырайыакпытын эмиэ. Вот. Уонна ол да буоллар атын улуустарга кытары эмиэ бииргэ үлэлэһэргэ ыҥырабыт. Дьэ, бу курстары тэрийии туһунан. Аа, дьэрэ. Мен бу бэйэм историческай факультекка СУФУ профориентаторбын. Уонна бу Александра Владимировна командатыгар ыҥырбытыгар үөрүүнү сөбүлэспитим. Тойка Арктика вопроһа бэйэбэр да чугас, бэйэм даҕаны сүрдээҕин этэргэ дылы оҕолор идэлэрин сөпкө талалларыгар интэриэстээхпин. Тойка идэтин сөпкө талбыт оҕо мин санаабар этэргэ дылы дьоллоох киһи буолуохтаах. Уонна бу Анаабырга тиийэн эмиэ этэргэ дылы бу үһээ телевизион курдук интенсивно этэргэ дылы бу историяҕа обществознание оҕолору бэлэмнээтибит. Холобура мин историяҕа уонна обществознание тохсус онус он биирис класстар. Онтон математика буола бу ким Ковальская Варвара Николаевна дьарыктаабыта. Он эмиэ бэйэ-бэйэбитигэр опыт татастаһыы курдук. Мин кинилэртэн үөрэнэбин, кинилэр миигиттэн ырытыы көрөллөр. Уонна этэргэ дылы үрдээччи үлэлээтибит. Онтон туох диэххэ наада. Мин маннык бэйэм бэлиэтээн көрбүппүнэн, оҕолор үчүгэйдэр, уонна кыратык информация киирбэт курдук. Оттон бэйэбит билэбит ки аныгы оҕо информацияны мин санаабар тоҕуон бырыһынан интернет нөҥүө ылар. Оттон бу интернетте бу күҥҥэ киирдэ дии. Үчүгэй позитивный уларыйыы барарын онтон кэтэһэбин. Онтон дьэ ити идэни хөпкө талыыга хайдах итиннэ дьэ үлэлэстигитий? Хайда быһыылаахтык барарый? Онтон бу факультеттар тустарынан кэпсээн таһаҕалаабытым, преферентатор быһытан уонна уопсай туох диэ мин бэйэм наар оҕолору кытта үлэлиирбэр сүрүн болҕомтону идэҕэ хайыыбын, идэ туһунан кэпсээһин. Онно наар оҕолорго сүбэ-ама биэрэбин холобура бу тон бу маннык идэ маннык баар, маннык туохтаах диэн идэ туһунан хайыатыбын, кэпсээтибин уонна наар этэбин туох диэн идэтин сөпкө талбыт киһи дьоллоох киһи диэн. Наар куруук үөрэ-көтө сылдьар, олоххо үлэтигэр ситиһиилээх да олоххо үлэҕэ ситиһиилээх киһи дьиэтин да иһигэр этэргэ дылы дьоллоох курдук көстөр да уонна дьон общество да болҕомтото убаастабыллаах сыһыаннаһыыта уонна онтон оҕо идэни сөпкө таларыгар все-таки аныгы дьон буоллахпыт дии сибээс наада үчүгэй онон бу эрэнэ көтөбүн бу Анаабырга сибээс үчүгэй үлэлиир уонна бу күн бэҕэһээ депутатскайтан эмиэ көтөн кэллим онон эмиэ үчүгэй оҕолор бааллар но эмиэ сүрүн минуспут диэн бу интернет мөлтөҕө вот онон дьэ республика халатата бу вопроска вниманиетын хатыан наада эбит Антон дьэ Саина. Бэйэн төрдүс курскун хайына. Аха, дьэ бу конкурска тон Саха сирин талааннар диэн эмиэ кыттаҥҥын улахан проектка мен үлэһэн дьэрбикке. Ону хайда бу үөрэххин кытта дьүөрэлиигиний? Бу холобура командировка курдук буллаҕа дьэ. Нэдиэлэни быһа хотулуска барыы. Дьэрэ. Өсүбүдэ үтүө күннэн күндү хахын олохтоохторо мен бэйэм буллаҕына Россия Федерациятын хотугулуу-илиҥҥи тыл уонна культура институтугар кут түмэн хаапытырдыгар ыччаты кытта үлэнин тэрийии диэн салааҕа үөрэнэбин. Оттон бэйэм иники идэм иһин бир бу маннык туоҕу кытта ибээстээх буолар буллаа дии. Ол иһин биһитине Антон бэйэбит уһуйааччыларбыт, преподавателларбыт бириэмэни хайдах хэпкэ аттарарга үөрэтэллэр. Онон булаанаттан мин бэйэм хайысхам үлэлээһинэ диэн бу именно профориентационный үлэни бу оскуола оҕолоругар интэриэһинэйдик тиийимтиэтик быһааран биэрэргэ диэн. Онно хомойуох иһин мин Анаабырга бассыбатаҕым, ол гынан баран бу оскуолаҕа бу үлэни тэрийэргэ бэлэмнэспитим диэххэ наада. Аха, ол курдук буллаҕына, бастатан туран, бастакы туохуба лекция курдук ааспыта, биһиэнэ буллаҕына именно проектпыт чэрчитинэн педагогическай үөрэхтэри оҕолорго тон маннык билэллэрин курдук баһаарыктаах буоллаҕа дии. Онно бастатан бастакы этапа этап лекция курдук ааспыта. Петр Афанасьевич эмиэ билэбээтэ дина кэпсээтэ диэбити этэ хатыыбын диэн. Онна иккис түһүмэҕэ буолар диэн оонньуу быһыынан веревочные курсы именно бу профориентация бу лекцияттан аттараммыт биһиги оҕолор түргэнник өйдөөтүннэр, оонньуу быһыытынан түргэнник өйдөөтүннэр диэммит хайаабыппыт. Бэлэмнэспитим. Уон оонньуу станция токуйдаабытым. Оннуттан бу Александр Алах Петр Афанасьевич иилээн хаҕлаан тонраата ханаабырга ыыппыттара. Онтон аныгыскы сырыыга барсыахпын баҕарабын. Бэйэм оттон ыытыахпын баҕарабын биһи оттон салаабыт чэрчитинэн эмиэ элбэх профориентационнай үлэни эмиэ ыытабыт оҕолорго элбэх проектаахпыт холобура воскресная школа молодого лидера диэн уонна онлайн зум нөҥүө профориентационнай үлэлэри ыытабын ол иһин били бэйэм билэр буолаам диэ хайдах ыытыллыахтааҕын оннук курдук оннуттан түгэнинэн туһанан атиэххэ иһин диэ биһи конкурс тэрийиэхпитин баҕарабыт бу Хоту улуустарга онтон бу интернет иин суох буолан биһиги иһин бир туох эмитэ тутардаах барыахпытын наада буллаҕа дьэ. Ону маннык хаһыаттары хайыахпытын баҕарабыт. Көрдөрүөххэ. Аха, оскуола оҕолоругар буллаҕына учууталлар эмиэ бээлэрэ эмиэ туһаныахтарын син. Оҕолор билигин оттон ИКТ компетенция диэн сайыннаҕа дьэ. Оҕолор интернет нөҥүө бу маннык редактордарга киирэннэр бээлэрэ маннык хаһыаттары оҥоруохтарын сөп. Ханнык үөрэххэ инникитин үлэлии баралларыгар онно бу конкурска ыллаҕына оскуола оҕолорун кытыннарыахпытын баҕарабыт оннуттан кинилэр оҥорбут хаһыаттарын биһиги оттон хоту улууска тиийэммит библиотекаларга оттарыахпытын баҕарабыт. Отон өссө хайапка курдук киирбитэ да холобура атын улуустартан? Атын улуустартан те Орто Халыманы кытары сибээстэһэ дьабыт. Уонна Аллараа Халыманы кытары эмиэ хайыбыт, алтыһабыт, эмиэ кэпсэтэбит. Вот Онтон бу проекткыт хас сыл иһигэр 2 сыл көрүллэн ылар? 2 сыл иһигэр. 2 сыл иһигэр. Бу бырайыакпыт уопсайа үс хайысхалаах. Бастакы хайысхата диэн били ВКонтакте сообществолаахпыт Труд Арктика диэн, онно Арктика улуустарынан туһунан кэпсиибит. Онно били үлэһит идэлээх үлэһит специалист били матыыбын көтөҕөбүт онно. Онно ол бастакы хайысхабытыгар оҕолорго, Арктика оҕолорго, оскуола оҕолору учууталларыгар противо ой, профориентационнай били туохтары ыытарбыт, ону маны тэрийэбит диэн. Иккис хайысхата диэн выпускной курс устудьуоннарын профориентациялара Арктика баран үлэлииллэригэр. Уонна үһүс хайысхабыт диэн уже били туохха улууска Арктикаҕа учууталлар, үлэлии барбыт учууталлар бастакы үлэ ыһылларыгар, социальнай адаптацияларын үчүгэйдик ааһалларыгар көмөлөһөбүт. Оны дьэ тугу туһаайан этии-тиити бу идэни сөпкө таларга. Атын идэни сөпкө таларга бастатан туран оҕолор Билигин Туохха болҕомто ууруохтаахтарый абыстан туран? Бээлэрин интэриэстэригэр да кинилэр ханнык холобура хобби эмиэ үлэ буолуон син буллаа дии. Холобура кинилэр оччоҕуна сынньалаҥнык үлэлиир буолаллар дии саныыбын. Ол иһин булааны бээлэрэ элбэх холобура сайтка киирэннэр, тесттары бараннар, иники били тухтарын талалларгар баҕарабын. Оннуттан үөрэх сайтаргар киирэн эмиэ көрдүннэр диэбит курдук. Хэп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит ол курдук бу Труд Арктика хамаандата биһиэхэ үлэтин хамнаһын, онтон хоту улуустарга эмиэ бу сүбэ-ама биэрэ, идэни сөпкө талыыга дьэ үөрэнээччилэри кытта көрсүөхтэрин сөп. Онон бу биһиги экраммытыгар кинилэр нүөмэрдэрэ баар. Онно эрийэҥҥит, эмиэ билсэҥҥит, сайаапка түһэрэҥҥит, бу хамаанданы ыҥыраҥҥыт сүбэ-ама ылыаххытын сөп. Үөһээ Дьааҥы улууһун Верхоянскай куорат иккис нүөмэрдээх уһуйаанын иитээччитэ Тапталана Васильевна Слепцова онус сылын уһуйааҥҥа үлэлиир. Оҕолор төрөөбүт тылларынан холкутуу, кыраастык саҥаралларыгар туһаайан дьэ сахалыы тыыннаах оонньуулары айбыт. Дьэ ол туһунан кэлэр материалга көрүөҕүн. Бастакы оонньуум бу хоту дойду кыыллара диэн этэ. Бу манна бэйэм лобзигынан быабын хөбүлүүбүн, ол иһин лобзигынан быан оҥорбутум, онтон бу кэлин станокка хакастан оҥоттурдум. Сахабыт сирин тутууларын билиһиннэрэргэ этнокомплекс диэн пазл оонньуу оҥорбутум. Ол онно ураһа, балаҕан, аал луук мастар киирэллэр. Онтон өссө быйыл сахалыы лото диэн оонньууну өбүгэлэрбит тутууларын тутта сылдьыбыт сээкэйдэрин биллинин диэммин сахалыы лото ааттаа уонна хомуй диэн оҕо саҥарар саҥата сайыннын диэммин ааттаа уонна хомуй диэн ааттаабыппын. Уһуйааным иһигэр Антонас диэн куруһуок салайабын. Ол онно оҕолорбутугар төрөөбүт астарын астыырга үөрэтэбит. Иитиллээччим Генерова Уйгууна бэйэтин дойдутугар үүммүт отонуттан ырысыап Сааскы Мишади утах оҥорбута. Доруобай киһи дьоллоох диэн кыракый кинигэ оҥорбуппут. Ол үлэтин бу Чуораанчык сурунаалга түспүппүт. Мин бэйэм коллекционербын. Үйэлээх календардар мунньабын. Онно оҕолорбор сөп түбэһиннэрэн бэйэлэрин сахалыы ыйдары биллин диэммин тоҕус төгүл тоҕо диэн конференциялаахпыт. Ол онно биир оҕом бу халындаары оҥорбута. Онон кыттан дипломат буолбута. Сахалыы ыйдары кулун тутар, муус устар, ыам ыйа диэн бу алтынньы, сэттинньи, ахсынньы, тохсунньу, онус диэн сахалыы ыйдары биллинин диэн манна халындаары оҥорбуппут. Оҕолор бу халындаары күн ахсын манна күнүн чыһыылатан манна хаҕыртан иһэллэр. Оҕолор өйдүүллэрэ туһалааҕын. Кырачаан дьоннор төрөөбүт тылларынан умнубаттарын туһугар иитээччилэр маннык үлэлээммит, сайдан сахаларын тылларын умнубаттарын туһугар, сайдалларын туһугар үлэлиибит, хамныыбыт. Онтон академик Афанасий Васильевич Чугунов аатынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси агрохайысхалаах оскуола саадыгар быйылгы үөрэ дьылыгар уопсайа 30 оҕо уһуйааҥҥа, 96 оҕо оскуолаҕа үөрэнэллэр, иитиллэллэр. Директорынан Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Лариса Дмитриевна Сыромятникова буолар. Быйыл бу оскуола тэриллэр нээбитэ 115 сылын туолла. Дьэ, ол туһунан кэлэр материалга көрүөҕүн. Оскуола сүрүн сыалынан сайдыылаах, ситиһиилээх оҕону иитэн таһаарыы буолар. Иитиибит төрдө үлэнэн, дуобат, саахымат, мас рестлинг курдук спорт көрүҥнэригэр утумнаахтык дьарыктааһын. Ол курдук уһуйаан саҕаттан саахымакка, дуобакка оҕону түөрт сааһыттан дьарыктаан саҕалыыбыт. Агро хайысхалаах оскуола буоларбыт быһыытынан агрономия, саха төрүт дьарыга, үүнээйини көрүү, кыылы дьиэтитии, автодела, предпринимательство предметтэрин эбии үөрэтэбит. Ону тэҥэ хас биирдии кылаас араас бырайыактары үлэлэтэр, ол курдук дьэдьэни үүннэрии, хортуопуйунан чипсы, бурдук ас арааһын астааһын, тигээйини, куһу-хааһы иитии, тротуарнай плиткалары, сибэкки иһиттэрин оҥорууга холонуу, хара буорунан эргинии, сылгыны көрүү-харайыы буолар. Сайын аайы үлэ-сынньалаҥ лааҕырдарын тэрийэбит. Манна үөрэнээччилэрбитигэр трудовой киниискэ арыллан оҕолор хамнас аахсан илиинэн оттоон сайыны туһалаахтык атаардылар. Аан дойдутааҕы Макаренко ааҕыыларыгар бастакы миэстэ ылбыппыт, Россиятааҕы Агронти куонкурсугар оҕолорбут ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Дуобакка, саахымакка, мас тардыһыытыгар утумнаахтык дьарыктаныан баҕалаах оҕолорго анаан 20 миэстэлээх интернат үлэлиир. 2014 сыллаахха биһиги ытыктыыр биир дойдулаахпыт, аан дойду дуобакка федерациятын бэрэсидьиэнэ, оскуолабыт попечителэ Владимир Ильич Птицын туруорсан, дуобакка Намнааҕы спортивнай оскуола филиала буолбуппут. Тренерынан дуобакка маастар Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх тренера Василий Васильевич Куприянов үлэлиир. Биһиги оҕолорбут аан дойдуга, Европаҕа, Россияҕа, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр мэлдьи бириистээх миэстэлэри ылаллар. Уопсай Тюрдон куоракка сэттэ тас дойдуга кыра ахсааннаах нэһилиэк оҕолоро сири-дойдуну көрөн 97 мэтээли ыллылар. Мас рельсин көрүҥэр Россия, Саха Республикатын чемпионнара, призердара бааллар. Оҕону үлэҕэ кыра эрдэхтэн сыһыаран, дуобат, саахымат курдук өйү-толкуйу сайыннарар, мас тардыһыы курдук тулуурга иитэр спорт көрүҥнэригэр такайан, биллиилээх учууталларга үөрэнэн выпускниктарбыт 100% үөрэххэ киирэллэр. Оскуолабыт инникитин өссө да үүнэ-сайда турдун. Айыланайын алытайым, алгыр бердин қалығым, Эбирейін туларым, Эзен берзин құдайым, Элем-селем болсын деп, Эзен намыр болсын деп, Еділ күүк едігенше, Кезенде баса жол болсын. Оп куруй, оп куруй, оп куруй, отенне. Оп куруй, оп куруй, от энне. Эркул Чолунов, Арктикада культура, уонна искусство государственный институтун народ художественной культуратын кафедрын үһүс курсун устудьуона Алтайтан дьэ кэлэн биһиэхэ манна үөрэнэ сылдьар. Аха, Эркул, пожалуйста, в студию. Дьэ ити курдук алгыш диэн биһиэхэ тон бу алгыс курдук ырыатын бэлэхтээтэ. Дьэ бүгүн биэриибит үһүс аҥарыгар бу приоритет 2030 Уһук Илин грант кыайыылаахтара бу дьэ уоннатон бастыҥ Россия бастыҥ ректора дьэ бу аат иҥэриллэн Арктиката культура уонна искусство государственный институттан бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук ректор Саргылана Семеновна Игнатьева, устудьуоннар Александра Леонтьева, кини графика уонна живопись кафедратын үһүс курсун устудьуона, уонна үһүс ыалдьытым, төрдүс ыалдьытым Нюргана Васильева, кини норуот художественнай культуратын кафедратын төрдүс курсун устудьуона уонна Эркул Чулунов. Дьэ, үтүө күнүнэн бүгүн дэйгэ бириигэ ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр эһиэхэ махтанабын. Онотон эҕэрдэлиибин олус улахан ситиһии бу. Онотон Россия бастыҥ ректора диэн оттон бу салайааччы хайдах бу институту көрөн, харайан, үлэлии-хамсыы сылдьартан олус тутулуктаах буолаа дии. Онотон дьэ бу 30 сылга дылы араас 30 эбии үөрэххэ дьэ бу үөрэхтээһин программата дьэ киириэхтээх. Олус улахан былааннаах киэҥ далааһыннаахтык үлэлээри оттон үлэлии-хамсыы сылдьаҕыт, онно үлэлиэххит даҕаны буоллаа дьэ. Баһаалыста билиһиннэриэҕин дьэ туох сонуннардааххытый, ситиһиилэрдээххит туһунан баһаалыста. Ити олус күүстээх үлэ барыахтаах диэн сөпкө эттиҥ. Биллэн турар, бу маннык улахан ситиһии бу биһиги Арктикатааҕы культурное искусство государственнай институтун коллектива үрдүк коллективын үрдүк ситиһиитэ буолар. Бу программа Россияҕа бүгүҥҥү күҥҥэ үөрэхтээһин уонна наука министерствотын хайысхатынан уонна бу Дальний Восток министерствотын хайысхатынан тэриллэн улахан программаҕа бу Россиябыт университеттарын истэригэр конкурс биллэриллэн биһи Россиябыт университеттара билигин дойдубут экономиката, дойдубут олоҕо-дьаһайдарыгар элбэх оруолу оонньуохтаахтар диэн бу улахан сыаллаах-соруктаах конкурска кыайаммыт билигин биллэн турар эппиэтинэспит үрдээтэ бастакытынан. Манна мин этиэхпин баҕарабын, бу билиҥҥи биһи 2030 сылга дылы үлэлиир хайысхабыт, үлэлиир үлэбит инники кэскилэ барыта тыырыллан, көрүллэн, 2030 сылга биһиги Арктикатааҕы культура уонна искусство уонна креативнай индустрияҕа улахан университет, аан дойдуга биллэр университет буолан тахсыахтаах. Онон таһыммыт үрдээн уонна ылыллыбыт хоруктарбыт кэҥээннэр, дириҥээннэр билигин эппиэтинэстээх кэм үүннэҕэ дии. Манна биһиги 2000 сылтан биһиги бастакы президеммит Михаил Федорович Николаев ыйааҕынан тэриллэммит бүгүҥҥү күҥҥэ ситиспит ситиһиибит бу биһиги бэйэбит республикабытыгар бу киинэ хайдыыта, туох бар театрдар үлэлии-хамсыы тураллара, библиотекалар, музейдар үрдүк таһымнаахтык үлэлии тураллара биллэн турар дьоннор үлэлээн, специалистар үлэлээн, кадрдар баар буоланнар эмиэ бу манна улахан кылаат уурулуннаҕа дии. Онон бу манна АГИКИ суолтата улахан элбэх. Ону таһынан бу Олоҥхо театры тэриллиитэ уонна дизайн да өттүгэр биһи хайдыыбыт бу дойдубут территориятыгар улахан эми кылааты киллэрэ студеннар уонна преподавателлэр кылааты киллэрэ сылдьаллара бу биллэн турар бу ситиһиигэ оруолу оонньоото. Онон этиэхпин баҕарабын бу инники 2030 сылга дылы биһи институппут хас даҕаны өрүтүнэн хайдыахтаах. Бастакытынан, биллэн турар биһи институппут улахан хаамай дириҥ миссията буолар. Бу биһиги хотугу улус хотугу регионнарга олорор биһиги хотугу норуоттарбыт дириҥ ис хоһоонноох культуралара, биһи сахабыт культурата хайдарыгар, ону таһынан атын даҕаны регионнар төрүт норуоттарын культуралара хайдарыгар үлэтин хамнаһын өссө күүһүрдүөхтээх. Бу күн бүгүн Иркуллаах Киргизияттан кэллилэр, преподавателлэрин кытта бараннар. Былырыын биһиги Александр Николаевич Жирков көҕүлээһининэн ыччат эпоска аан дойдутааҕы ыһыантарын тэрийбиппит. Ол хайысхатынан билигин үрдээх тэтимнээх үлэ барыахтаах. Бу атын художестволары кытта. Онно бу Киргизия, ол иннигэр өссө Монголия баран кэлбиттэрэ биһи дьоннорбут, үлэһиттэрбит. Ити, ити түмүгүнэн билигин үрдээн тириэһинэй отон нуучалай эттэххэ сетевой үөрэхтээһин программалара тахсыахтаахтар, ырытыллыахтаахтар, оҥоһуллуохтаахтар, олоххо киириэхтээхтэр уонна чинчийии бу наука өттүгэр дириҥ чинчиилэр барыахтара. Онно туһалаан биһиэхэ билигин Түөт араас хайысханнан, наука хайысхатынан лабораториялар уонна хыантырдар үлэлэрэ күүһүрэн уонна атын даҕаны хайысханнан үлэлэр киирэн барыахтара. Манна биһиги эдэр ыччаппыт, студеннарбыт, аспираннарбыт, магистраннарбыт бу хайысхаҕа үлэлэрин арый атын технологиялары киллэрэн, атын ньымалары, хоруктары ылынаннар дириҥник үөрэтэн, чинчийэн элбэх университеттары, наука тэрилтэлэрин, чинчийээччилэри, улахан аан дойду биллэр чинчийээччилэри кытта учуонайдар уонна үрдүк үөрэх кыһатыгар үлэлиир педагогтары кытта алтыһан үлэ барыаҕа. Итини таһынан иккис өттүнэн биһиги институппут билигин Айсен Сергеевич Николаев биһиги главабыт Ил Дархаммыт хоругунан бу креативнай экономиканы биһи дойдубутугар, биһи региоммутугар хайыннарыга бу аҕыйах хонуктааҕыта региоммут креатив, хаамай креативный регион буолла. Бу эмиэ улахан ситиһии, элбэх үлэ онтон үлэ түмүгэ буоллаҕа дии. Онон бу хайысхаҕа үлэбит биһиэнэ күүһүрүөхтээх. Биһи институппут бу классическай искусство культура институтуттан билигин предпринимательскай диэн тонуучулай эттэххэ, бэйэтин оҕолор бэйэлэрин дьаһанан экономикаҕа кылааттаах элбэх хайысханы киллэрэн, бу киинэҕэ да буоллун, билиҥҥи цифровой үйэҕэ оттон биллэн турар анимация да буоллун, уонна бу искусство хайысхаларын эмиэ бу хаҥа технологиялары киллэрэн атын хайысханан атын таһымҥа таһаарарга үрдүк таһымҥа өй-санаа үрдүк таһымыгар таһаарарга үлэлиэхтээхпит. Уонна биһиги студеннарбыт бастакы курстан хагалаан бу улуустары кытта, улус дьаһалтатын, дьаһалтатын кытта, оскуолалары кытта, оскуола оҕаһааттарын кытта үлэлээн дьиҥнээх ситиһиилэри ситиһэ сылдьаллар. Ол ситиһиибит түмүгүнэн билигин Михаил Федорович Николаев улахан общенациональный бырайыак буолла. Бу музыканы киһиэхэ барытыгар диэн уруһуйу эмиэ тиэрдиэххэ наада хас биирдии ыччакка диэн. Ити программатыгар олоҕуран билигин хитимнээх улахан улуус уонна регионнар оскуолаларын уонна оҕо ааттарын кытта эмиэ үлэ барыаҕа. Онон тон биһиги тон үрдүк таһымҥа тахсаммыт, үөрэхтээһиммитин, үөрэхтээһиммит систематын күүһүрдэммит, элбэх аан дойдуга уонна Россияҕа биллэр улуу специалистар манна аҕалан кытыннаран бу программалары өссө күүһүрдүөхтээхпит. Ол программаларбыт биһиэнэ биһиги бу Арктика норуоттарын культуратын дьиҥнээх дириҥ ис хоһоонун традициятын уонна культурнай кодун хаалларан онно олоҕураммыт биһиги саҥа сүүрээннэри киллэриэхтээхпит. Холобур, бу ювелирнай хайысхаҕа искусствоҕа биһиги оҥорон таһаарар отон киэргэллэрбит аан дойдуга тарҕаналларын курдук, аан дойду экономикатыгар киирэннэр ол хайысхатынан хас биирдии киһи бу харысхалы, бу тутугу ювелирное изделиены бэйэтигэр атыылаһар буоларын курдук ситиһиэхтээхпит диэн этэбин. Ону таһынан тон биһиги республикабытыгар тэриллибит креативнай хайысхаҕа үлэлэһэр элбэх биһиги компанияларбытын кытта биһи консорциуммутугар киллэрэн үрдээҕин алтыһан үлэлиэхпит диэммин уонна 2030 сылга аан дойдуга биллэр таһымнаах улахан университеты айар талааннаах оҕолор үөрэнэр, айар талааннаах оҕолор бэйэлэрин кыахтарын таһаарар, бэйэлэрин күүстэрин холонор уонна айар дьоҕурдарын сайыннарар, саҥа технологиялар киллэрэн сайыннарар үрдүк ситиһиилэрин ситиэхпит дии саныыбын. Олус үчүгэй, дьэ, олус улахан планнар, үлэлэр. инникитин күүтэллэр эбит, дьэ иһитиннэрии тиһин амахтал. Онтон дьэ бүгүн биһиэхэ студионнар кэлэн ыалдьыттыылар. Оллор ол курдук Александра Леонтьева, кини графика уонна живопись кафедра үһүс курсун студиона. Аха, баһаалыста бэйэн тускунан билиһиннэр Александра, бу хайдах дьэ үөрэххэ туттарсан киирбиккини, бу АГИКИга оттон туттарсыан баҕалаах оҕолор көрө олороллоро буолуо, дьикиннэргэ сүбэлээн, амалаан, аха, баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Мин аатым Саша Леонтьева. Бэйэм Намтан төрүттээхпин. Иккис оскуолаҕа үөрэммитим. Оскуолабын бүтэн баран АГИКИга киирбитим. 2007 сыллаахха. Онно билигин үһүс курспун. Кафедры живописи и графики. Соторутааҕыта буоллаҕына, ахсынньы иккис күнүгэр выставка открытиета ааспыта «Снежный человек» сахалыы чучуна диэн. Онно биһи группабытынан туох оҕорбуппут коробканан кырыкый дьиэ. Онон көрдөххүнэ, хайаҕаһынан туох баар иллюстрации уруһуйдар бэйэбит илиибитинэн тыйынан кырыйан оҕорбуппут, кырыкый сыдьаан воспоминания бытын хайаан. Анна бэйэм ааппыттан эмиэ кыттыбытым. Преподаватель Надежда Сергеевна Комиссарова кини миэхэ дневник биэрбитэ. Онно күнээйи тугу аһаабыккын, туох буолбутун, кими көрсүбүккүн суруйан истиэбитэ. Онно дневникпын выставка саҕаланыан диэли ньукуруйа сылдьыбытым. Онно бүтэрбиппэр андан ууран турар. Группаҕытыгар төһө элбэххитий? Группабытыгар буоллаҕына 11-бит. 11-гит. Уонна хас сыл үөрэнэҕитий? Өссө? Алта сыл үөрэнэбит. Алта сыл. Онтон дьэ идэлээх, үлэһит буолаҥыт, онтон дьэ инникитин туох былааннааххыный? Инникитин үлэлии барабын. Үс сыл, потом көрүөҕүм. Дьэ, Эркул у нас из Алтая приехал. Дем, Эркул, как впервые узнал об институте? Здравствуйте, меня зовут Эркул Шулнов, я из Республики Алтай. Ну, об институте я узнал в 2019 году. Меня пригласили на Эпосы народов России было, проходил конкурс, и пригласили, я прилетел. Я не знал, что тут холодно. Впервые прилетел, смотрю, меня человек встречает такой, вообще, ну, хорошо одетый. Я вот налегке приехал, он, я думаю, спрашиваю, ты что такой-то? Он говорит, сейчас выйдешь, посмотришь. Я вышел, почувствовал. Ну, проходил конкурс в институте эпоса народов России, там приезжали с Тувы, я с Алтая был, с Бурятии был человек, и молодые исполнители от АГИКИ были. Да, очень понравился конкурс, понравилось то, что отношение к Олонхо, именно к эпосу, очень трепетные отношения, даже театр есть, и поэтому поступил. Понравился институт, пригласили, поступил, потому что я сам исполнитель эпоса, тоже участвовал во многих всероссийских конкурсах международных по эпосу. И именно в этом институте я думаю, что найду свой путь. А сколько у вас в группе? Из Алтая много, да, студентов? Из Алтая на актерском 4 студента есть. Ой, 3. 3 студента. Ага. Тогда артистом будешь? Я специальность руководство этнокультурным центром, преподаватель. Ага. И какие планы? На родину поедешь или как? Ну, сейчас на третьем курсе хорошо сложилось. Вот, сейчас работаю еще совместно с учебой. Работаю в Якутском колледже культуры, преподаю национальные якутские инструменты, Какой такие как молодец. ударные, шумовые, струнно-щипковые, струнно-смычковые инструменты. И расскажи, пожалуйста, вот нашим телезрителям, как называется инструмент. Этот инструмент называется топ-шуур. Это алтайский национальный священный инструмент. Этот инструмент должен находиться у каждого алтайца. А сейчас он находится у каждого в почетном месте, в каждом доме, у каждого кайчи. Кайчи — это у нас сказитель. У каждого сказителя должен быть такой инструмент. Он встает по утрам и благословляет свой день. Ну, читает благословление каждый день. Благословляет инструмент, благословляет природу, благословляет этот день и так далее. Вот. Очень Священный такой инструмент своеобразный. Спасибо. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн эйгэ биэриибитигэр АГИКИ Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство колледжтан дьэ бүгүн ректор кэлэн олорор, студионнар онон тутатына бу институтка туттарсыаххытын баҕарар буоллаххытына туох ыйытыылааххытый биһиэхэ WhatsApp-ытыгар 894 279 22 62 нүмергэ суруйуҥ хайаан даҕаны онтон студиябыт ыалдьыттара эппиэттиэхтэрэ. Нюргиана Васильева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр эмиэ норуот художественнай культуратын кафедратын төрдүс курсун студиона. Аха, Нюргиана үтүө күннэн дьон бэйэн тускунан билиһиннэр ханнык улуустан төрүттээххини, хайдах туттарсан киирбиккини, дьэ онуттан үөрэҕин хайдах ааһан иһэрий, туох инники планнардааххыный? Үтүө күннэн, мин аатым Василия Нюргиана, мин төрдүс курс устудьуонабын. Народная художественная культура кафедратын руководство этнокультурным центром диэн салааҕа үөрэнэбин. Мен ата кырауттан Агикия кириэхпин баҕарар этим. Тоҕо диэххинэ мин бэйэм куораттан сылдьабын, Саха гимназияҕа үөрэммитим. Онно биһи араас туохтарга, спектакльларга айнаар һырытыннар этилэр, литература уроктарыгар игин. Онно уллаана өссө профориентационнай туохха Агикига бараһадьыппыт, онно Агики маннык туспа эйгэлээх, бары туойа ыллыы сылдьаллар диэн ымсыыра көрбүтүм, бэйэм ымсыыра санаабытым. Онно өссө биһиэхэ кэлэн эмиэ выступайдыыр этилэр, актердар ону эмиэ наһаа сөбүлээбитим уонна баҕам хоту туттарсан киирбитим. Онтон киирэн барамын туох баар кыах баарын, возможностары барытын мүччү туппаккабын онно-манна кыттан испитим. Ол курдук Норвегияҕа обмен студентами диэн туох баар программа North to North диэн север к северу диэн ол программаҕа туттарсан хас даҕаны түһүмэх ааһан английскайбын туттаран Норвегияҕа сыл аҥаары үөрэнэн кэлбитим. Онно ол үөрэнэрбэр стипендиям баар буолан туох перелеппун барытын көтөрбүн, билеттарбын онон төлөөбүтүм. Наһаа үчүгүйдүк үөрэнэн кэлбиппит. Онно буоллаҕына Норвегияҕа туохтар Саамнар диэн эмиэ северный народтар олороллор. Олор тылларын үөрэппиппит, культураларын үөрэппиппит, онноннук үчүгэй баайтык билигин ханаатаххына мин элбэх ирдэртэн доҕоттордоохпун диэхпин сөп. Парижтан да баар доҕотторум, Таиландтан да баар, Америка даҕаны хаста доҕоттордоохпун тоҕойохуна ол обмен студентами ол Самский университетка кэлэммит бары билсиспиппит атын дойдулартан. Чүйдү. Олох киэҥ ааны арыйар буллаа дии бу институт. Онтон ол Норвегияттан кэлэн бараммын эмиэ манна дальше үлэлиэм диэн АГИКИ элбэх паа курстары ыытар, араас курстары ыытар. Ону мин народнай художественная культура салаатыгар үөрэнэр буоламмын, ити удьуор утумун уһугуннарыы диэн курска үлэлиибин. Удьуор утумун уһугуннарыы диэн буоллаҕына, эн ыллаабат да буол, туойбат да буол, хайыгын ол курска сылдьан ону маны кылыһах таһаараллар, фольклорга үөрэтэллэр. Онно мин курируйдаабытым. Ону таһынан научнай өттүнэн көрбүтүм ол курсту. Онно арааһынай конференцияларга кыттаан лауреат иин буола сылдьыбытым. Ону төһөр дьарыктанаҕын ити удьуор утумугар холобура кылыһаҕа таһаарыыга дии. Оны кимнээх дьарыктаналларый холобура ити видео көрөн аһардыбыт дии. Егорова Лена Митрофановна, кини преподаватель, кини туспа бэйэтэ методологиялаах, хайдах үөрэтэргэ им бэйэтэ туспа үөрэтэр, кылыһаҕы таһаарар, онно маннык народный тохторунан үөрэтэр распевкаларынан игин. Онно Лена Митрофановна маннык туох элбэх паай иһири көрдөрбүтэ эмиэ биһиэхэ мин эмиэ научнай өрүтүнэн буолбакка бэйэм эмиэ туойабын, ыллыыбын, норуот ырыаларын иин толоробун. Ол иһин бу Оренбурга кытары тиийэ выступайдаан Саха сирин ааттатан иин кэлбиппит. Аны ти балетынан үҥкүлүөн баҕарах кырачаан оҕолорго эмиэ анал курстар бааллар дии. Баар. Биһиэхэ тон оскуола бар. Кыра оҕолорго оскуола оҕолоругар уонна оҕо хаатыгар сылдьар оҕолорго эмиэ оскуолалаахпыт да. Оскуолабыт иһигэр ол хайысха эмиэ бар. Онно балеты быйыласпыппыт. Балет хайысхатын Зинаида Попова диэн биллэр биһи балеринабыт, педагог, наһаа үчүгүйдүк үөрэтэ сылдьар, оҕо бөҕө сылдьар. Ону таһынан биһи институппут бу Прометейчик диэн оҕо хаатыгар эмиэ инновационнай площадкалаах. Ол онно музыкаҕа, уруһуйга, театральнай хайысхаҕа уонна үҥкүүгэ үөрэтэбит. Ол иһин итиирдик программалар билигин тарҕанан Араас улуустарга, оскуолаларга уонна оҕо хааттарыгар киллэриэхпит. Оннук бу оҕону кыра сааһыттан культураҕа, төрүт үгэскэ, дьэ итинник сылдьан сайыннаран бу оччо биһи бу кырдьык тылбыт даҕаны сахабыт да тыла сүппэт туга ол онно сытар буоллаҕа дьи бу үгэстэрбитигэр уус-уран айымньыларбытыгар. Элбэх оҕолор этэллэрин курдук, студенттар этэллэрин курдук элбэх хайысхалаах үлэ барар. Онтон билигин олор билигин төрдөнчө оҕо Алтай, Хакасия, Тува, Москва актердар бардылар. Ону таһынан Хүрбэттэн тахха оҕо Москванан, Питерынан атын отон били компетенциялар отон хатабылы ылаарылар үөрэнэ үөрэнэ хири дойдуну көрө бардылар. Дьэ көрөөччүлэрбит италларман тутаны түргэн бай деп биттиэххэйин ди. Үтүү күнүнэн бу дьэ агикига платнайга переводтаныахпын сөп диэн атын үөрэхтэн. Биллэн турар. Киириэххин сөп. Пенсионер Иккис курстан хаҕалар. Аха, пенсионер ки үөрэххэ туттарса киириэн сөп холобура аҕам хаастаах ки. Ханнык баҕарар билигин биһи конституциябытынан ким баара кэлэн үөрэниэн сөп. Ким баҕарар кэлэн үөрэниэн сөп. Аха, дьэ ол курдук Пенсионер дьоҥҥо ото туох бар. Уонна өссө атын курстар эмиэ бааллар. Онон биһиги институппутугар телефоннээн 34 төрдүн төрдүн түөт 30 нүмергэ эрийэн билсиэххэ сөп. 34 төрдүн түөт 30 нүмергэ. Аха. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу Арктиката государственнай культура уонна искусство институтугар туттарсыаххытын, курска дьарыктаныаххытын баҕарар буоллаххытына 34 төрдүн түөт 30 нүмергэ билсиэххитин сөп. Дьэ, онтон бу ахсынньы ый алыптаах ый буолар. Обнимаем сердцем инклюзивный бырайыак уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго анаан кэрэни, дьиктини бэлэхтиир. Оҕолор баҕа санааларын толорон, эстрадабыт сулустара Сахая, Александр Бурнашов, Кирилл Матвеев, Джида, Адира Ре, Николай Прокопьев, иллюзионист Дмитрий Колосов кытта бииргэ айан таһаарар «Раскрываем всем сердцем» диэн баһаалыста режиссер Холбоо дьэ бу хайдах курдук оҕолор бэлэмнэнэ сылдьалларын көрөбүт диэн ураты кэнсиэри бэлэхтиэхтэрэ. Кэнсиэр ахсынньы ахсыс күнүгэр киэһэ 6 чаастан Сэргэлээх уоттара культурнай кииҥҥэ буолуоҕа. Киириитэ босхо, онон да күндү көрөөччүлэрбит оҕолору кэлэн өйөөн, кэнсиэргэ кэлиҥ, сылдьын диэн ыалдьыттаан диэн ыҥырабыт. Онтон дьэ бу библиотекарь үөрэҕэр хайдах үөрэниэххэ сөбүй диэннэр бу ыйыппыттар. Ото эмиэ туох үөрэххэ киирэр оскуола кэнниттэн ИГЭ туттаран баран ол литература эбэһээт баар буолуохтаах, ИГЭ ИГЭ литературанан туттарбыт буолуохтаах. Онно нуучча тылын математика биллэн турар. Туттарыахтарын сөп. Дьэ, бүгүн кэлэҥҥит бу эйгэ бииригэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Устудьоннорго ситиһиилэри баҕарабын, онтон барыгытыгар доруобуйаны. Баһаалыста этибин. 34 төрдүн түөт алтуон. Түөт төрдүн түөт? Алтуон. Алтуон. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, аныгыскы эфирга.